Sikataken bujur man Tuhan Dibatanta si mereken kesempatan man banta guna banci kita PA, PA Mamre, PA Moria, ban sada ndai inanta sepakat kita igabung. Sebab reh kam ka mungkin, jadi bamang ka kari ke kalak, gua ka kin model PA mantan Wasik Kubah ke kalak kari. Jadi, adi enggo sada arih labo dalih. Nah, pengecualian erkiteken mik ta sada begitu. Iya, akap kami enggo ngerana arah Mamre, ngerana arah Moria kerna bahanta masing-masing. Aku pe enda denga maba PA dua bimbingen. Lebe-lebe engko lit bimbingen PA Mamre, lit ka bimbingen PA Moria. Dan pengalaman pertama kami bagenda. Ndai nari rukur aku, kai nge benang merahna si menyambung bahan enda, gitu. Ternyata memang kuat ka nge hubungen memang. Josua ipilih Dibata ia gantiken Musa, enam, bahan PA Mamre. Jadi, dahinna e me maba bangsa Israel nerusken perdalanen menuju tanah perjanjian tah pe tanah Kanaan. Banci ikataken, enda adalah sebuah panggilan. Jadi, catatanku ndai, kita sekalian ngerana lima hal enda. Si pemena panggilan, si peduaken janji Tuhan, e maka si peteluken ndalanken undang-undang, tah pe ndalanken berjalan bersama Tuhan, e bahasa adat nari. Kemudian mendengarkan tuntunan Tuhan, si pelimaken berkat-berkat dari Tuhan. Enda me si tangkap kami. Musa enggo babana bangsa Israel enda 40 tahun. Tapi la iijinken Tuhan ia mabai bangsa enda nyebrang. Padahal ia enggo tepi Lau Jordan. Enda sada pengalaman si perlu ka nge enda siinget, ya. I bas perdalanen kegeluhen enda, banci jadi kai si ibahan kita e, la kita ngenanami ulihna, enda kuakap lebih harus inget. E maka Josua enda isuruh Tuhan neruskenca. Artina, enda pe ngatakenca pelayanan enda berkesinambungan. Labo banci ada ganti pemimpin, ganti ke arah. Nah, bukan begitu. Tapi berkesinambungan. Tentuna banci kataken i bas nuruh Josua enda, enda me i bas Josua disebut dengan panggilan. Artina Tuhan si erlebuh memanggil, memerintahkan gelah Josua memimpin bangsa Israel ngepari Lau Jordan menuju tanah Kanaan. Banci si pelajari situasi enda, kondisi Josua pasti sangat terkejut. Sebab dahin enda la gampang. Josua ipercayaken Tuhan untuk memimpin bangsa, lebih kurang, ada menurut piga-piga tafsir dah kami, lebih kurang 2 juta kalak menuju tanah Kanaan yang tidak punya kemampuan berperang, yang tidak punya fasilitas peperangan si cukup, tentu enda menjadi sebuah tantangan besar man Josua. E maka, banci sikataken ningku ndai, dia pasti sangat terkejut. Ya. Secara logika, pasti ia merasa tidak mampu, ketakutan. Sebab bangsa si menjumpan e kari enda bangsa si kuat, bangsa Kanaan e bangsa kuat, e makana siinget uga tembok ikelilingi bage, sebab ibenteng. Memang betul-betul punya strategi perang yang hebat, punya pengalaman peperangan. Seh makana i bas zaman si ende, ia enggo memiliki kereta perang besi, enggo memiliki persenjataan, mempunyai banyak koalisi dengan bangsa-bangsa lain. Bage kuatna. Itah Josua enda. E makana secara logika dia pasti ketakutan. Tapi si terjadi, senina ras turang, nina Tuhan, "Baba bangsa enda. O Josua, ise pe la ngasup naluken kam kidekah kam nggeluh," ayat 5. "Aku ras kam, bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la ndigan pe kam Kutadingken. Tetaplah ukurndu, janah teklah kam. Kam kap si mimpin bangsa enda guna ndatken taneh si enggo Kupadanken man nini-ninindu." Luar biasa, kan? Enda me janji, maka si peduaken ningku ndai janji. E makana janji enda me si jemak Josua erbahanca tetap ukurna. Amin pe secara logika labo ianggap mampu. Ya. Di luar kekuatan bangsa enda. E makana arah si enda siidah, Josua sebenarna itehna kekuatanna rendah hati. Ndai pe bahan Morianta, pemungut cukai enda itehna ia ise, e maka ia rendah hati. E makana selanjutna, pemindon Tuhan adalah nina i bas ayat 7, "Tetaplah ukurndu, teklah, janah inget, ikutken kerina undang-undang si Kubereken suruh-suruhenKu Musa man bandu, sada bagin pe ola lupaken. Maka ku japa pe kam lawes jadi bagin sura-suraNdu." Pelihi kami, "Ku japa pe kam lawes jadi bagi sura-suraNdu. Bage pe ola kam lupa, maka kitab undang-undang e arus tetap rusur iogeken i bas kebaktinndu. Pelajarilah suari ras berngi, janah arus iperdiatekenndu maka kerina si tersurat i je ipatuhindu. Senina ras turang, bage tentu bahasana me bage sebab Mamre Moria kita enda. Enda me perentah Dibata si isehken man bangsana arah Josua ka mulihi. Artina kai? Syarat. Syarat. Maka ndekah kal bangsa Israel enda seh ku taneh Kanaan pe perban tegar tengkuk enda. Bayangkenndu 40 tahun, padahal dari Mesir ku taneh Kanaan, taneh Kanaan e gundari dekam, ya, Lebanon, Suriah, Jordania, Palestina, me bage. Jadi, la tabo kita mamang perang sebab tanehna kin. Taneh perjanjian si ibereken Dibata kin bage. La ndohe bage. Tapi 40 tahun erkiteken la patuh man Tuhan. Ya. Enda me si ipindoken patuh. Jadi, bagenda. Kalak Parisi enda sebenarna enggo payo. Jadi, ula ka kari e menjadi sebuah pembenaran banta tidak menjalankan undang-undang, ya. Nehken persembahan persepuluhen, nehken kerja rani, rajin ku gereja sebab e memang perintah undang-undang Taurat, ya. Kuduskanlah hari Sabat. Enggo benar e lakokenna. E ka maka ia merasa percaya diri. Tapi lupa ia bahwa bagi si kataken diaken ndai, labo lit sada pe si payo i lebe-lebe Dibata. Sebaik apa pun kita, ingat. E ka maka nada kam adi erkiteken perbahanenndu nge, labo banci kam bengket ku bas Kinirajan Surga, nina Epesus 2 ayat 8, 9. Tapi erkiteken kekelengen Tuhan, tek kam, e maka terkelin, me bage nina. Labo perban perbahanenndu, sebab adi perban perbahanenndu, la kam banci bengket. Kita selalu orang yang berdosa, tidak sempurna. Lupa ia, lupa ia, dan merasa benar, akhirnya menjadi sebuah kesombongan diri, sombong rohani, bahkan cenderung pecakna ka pengalu pemungut cukai. Ya, e me perumpamaan memang. Artinya kan Yesus mau menyadarkan orang Farisi bage. Ya, lit dua kalak ku rumah pertoton, kalak Farisi ras pemungut cukai. Ya. Situhuna kai si iban pemungut cukai enda, em si perintahkan Tuhan enda. Tetapi ketika itu menjadi sebuah kesombongan, la ngena ate Dibata. Sebab kai i bas kitab Matius kataken, persembahan si ngena ateku e me pusuh si getem dingen jera. Kan begitu. Matius 5 ayat 23. Adi atendu nehken persembahen, ingetndu lit sangkut ukur temanndu, mulih kam lebe, minta maaf kam. Jenari kari sehken persembahenndu. Kena tegas enda. Ya. Sebab e kin si ngena ate Tuhan, pusuh si jera. E maka rusur lit si ndeken lagu, "Siapakah aku ini, Tuhan, jadi biji matamu?" Kerna kai? Perasaanta kita tidak mampu. Josua merasa tidak mampu. Perasaan tidak mampu itulah yang membuat kita menjadi seseorang yang mengandalkan Tuhan dalam kehidupan. E mabaisa kita akhirnya menjadi betul-betul menjadi seseorang yang mengandalkan Tuhan dalam kehidupan. E makanya memang kita harus berjalan bersama Tuhan, dalanken kai si enggo perentahkenNa. Jenda ndai tegas kal memang katakenna. Nina, "Pelajarilah e suari ras berngi." E kap maka lit kalak bersabda, karena dia mau membaca firman Tuhan itu siang dan malam, setiap hari. Perentahna. Nina, "Ogekenlah e i bas kebaktinndu." E kap maka i bas Pustaka Si Badia enda, si tulisken jenda pedah 10 perintah Tuhan. Gelah sioge-oge lah. Ula kerlah si teh kai maksudku. Memang lebih manis kai si bahan HKBP, ya. Piga-piga wari si lewat, minggu si lewat, nah, kita minggu IUM, ya. Si pake liturgi HKBP. Begi luah ndai bacaken hukum Taurat. Ade ia memang setiap minggu ogekenna. Ya, engkai maka GBKP lenga bage lah aku teh bage lah ya. Eme urusan pendeta lah. Tapi tulisken bas belakang Alkitab, bas belakang buku ende-enden, gelah kai gelah si oge lah. Ya, maksudna. Ya. Jadi, ndalanken perentah Tuhan e harus. Tapi enggo pe dalankenndu, labo kam pernah sempurna. E makana jangan ada yang menyombongkan diri. Ula ka kari, ya, kam kakap si makana rusur me bage. Me bage. Nah, ola, tetaplah merasa paling tidak benar di hadapan Tuhan. Karena kita tidak sempurna. Maka amal kai pe bandu la betul. Mekuah kang teta teman teta, akapna arah amalna banci kari ia bengket. Tidak. Tidak mungkin. E kap makana kalak Kristen enda katakenna berita keselamatan, berita si meriah. Sebab kai sialoken keselamatan erkiteken anugerah, bukan erkiteken perbuatan atau amal-amal. E makana senina ras turang, kita enda pe sering ras pengalaman Josua mabai bangsa Israel menuju tanah Kanaan. Kita pe sedang menuju tanah Kanaan, Jerusalem baru, sorga kekal. Kita sedang berjalan enda. Melala tantangan kegeluhen. Melala je kelbung si man keparen, laut, segala macam. Tapi selama kita mengandalkan Tuhan, bagi Tuhan menjamin Josua, tentu kita percaya kita akan sampai kepada surga yang kekal. Amin. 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 La kita sangsi. Sebab janji Tuhan, ndai enggo kataken, keduaken topik ndai adalah janji. Nina Tuhan, "Aku tetap ras kam, la kam kutadingken." Ya, kutegu-tegu kam. Adena Mazmur katakenna, "Kujemak tanNdu si kemuhen." Berjalan bersama Tuhan. Em si perlu, adena lang, em si bahaya. Josua pe enda la kin Tuhan andalkenna sial. Karena tidak seimbang. Tetapi karena bukan mereka yang berperang, tapi Tuhan. Hei. Sabda dua wari si lewat nindu mi, "Aku nampati bangsangku. Kuban naga-naga i langit nampati kam." Ya, aku pe terbayang kam ini kekuatan Israel ini. Ini pesawat si lumenah ndai berperang, la ka terlacak radar. Ih, ngeri kali. Hebat ini, bacaan kari mulihi saat teruk tandai. Ngeri pun te. Sampai MC berperang melawan kamu. Kuhancurken kerina. Seh maka kai kematen Raja Babilon ialo-alo cacing-cacing. Ngeri memang. Artina kuburen pe menolak ise si ibuang Tuhan. Mengerikan. E maka, Ola kita macam-macam bage, ya. E maka enda teringet kang aku. Masuk percaya tidak percaya tapi itu. Sebab lit jelma enda kuburken la sihat misalnya kan. Karena memang bumi pun menolak. Ya, itu dah tertulis kepeken sebenarnya. Ya. Mengeri kap dulu. Ya, sentabi ya. Banci kang kalak salah ukur, mikir, ini enggo ka ukur pe pas-pas nina bage lah. Tapi percaya tidak percaya, tapi ada tertulis bage. Ya, ola sempat kan bage, bage ya. Sampai-sampai kuburan pun menolak kita. Perban genjeng lah. Tetapi orang yang selalu mau berubah di dalam perbuatannya yang tidak benar, Tuhan pasti mengampuni. Ya, maka dengarkanlah tuntunan Tuhan seperti Josua mendengarkan tuntunan Tuhan dalam perjalanannya. Kita pe bage. Sangap kita enggo begiken Tuhan banta Roh Kudus si ngajari kita kerna kai si ngena ate Tuhan. Nah, bage. E makana berdoa kita, dengarkan tuntunan Tuhan dalam perjalananta si ninta ndai begitu banyak lika-liku kehidupan, tantangan geluh, macam-macam perbeben. Ya, mungkin andena baru senda nurikenca sehebat apapun gelombang, andena nahkoda tenang denga babasa kapal e, seh nge ka ia ku tujuan. Sehebat apapun gelombang mengancam kita, andai kita selalu mendengarkan tuntunan Tuhan, kita pasti sampai kepada sorga yang kekal. E makana si terakhir nina, alu la andena alu bage la banci lang kam sangap janah seh sura-surandu. Amin. Ngeri Tuhan e. Masalahna si pelajari bagi kalak Farisi ndai, tehna kerina undang-undang, la dalankenna, malah jadi kesombongan. Kita pe ula bage, PA lalap, PJJ lalap, kai pe bahanna, pelajari nge kerina, dalanken maka lang. Ola kitik i bas ukur temanndu pengeranandu nina Nora ndai. Uga maka kitik ukur kalak bage ngusur bandu. Ukur kai bage cakapken. Ade bage la ka bo seh janji Tuhan e. La bo seh berkat Tuhan e. Ya. Kai kandu si terjadi? Bangsa Israel sukses naluken bangsa Kanaan. Hebat. Karena dia berperang mendengarkan tuntunan Tuhan. Kelilingi pitu kali. Kelilingi dah. La simbakna. Kita lah sehken persembahan tu. Ih, bagaimana tapi Tuhan dikata. Ban kerja nilu ninta. Bagaimana tapi Tuhan ninta. La pernah kita patuh. Ya, pernah. Ola kam lupa, kuduskanlah hari Sabat nina. La ita gereja. Adena perbage-bage dite da kam. Ade ningku perban Maha Kasih kap Dibata, meki. Lang adena Maha Adil saja, ngungkap kita bahaya. Saja ban ia kang Maha Kasih e. Ya, tobat nge kari anakku enda tena. La kap ndu bujur nge berena dengan kesempatan e, lang nandangi pisang kenang e bage. Ulanai lah si rusuh-rusuh. Situhuna si gejapken nge. Si gejapken nge makin berat tantangen e. Ndai da kam enggo cerita Bapak Peli bas grupta. Enggo cerita ka Bapak Chelsea ndai. Berkat Tuhan enda selalu pasti di luar nalar manusia, jangan berlogika kita. Adi Josua berdasarkan logika, lo ia pang alokenca dahin e. Tetapi ketika kita mau mendengarkan panggilan Tuhan, hidup kita dalam janji Tuhan, berjalan kita dalam undang-undang Tuhan, kita dengar tuntunan Tuhan, berkat-berkat Tuhan pasti mengalir. Amin. Endam kuakap sitik si banci peseh kami. Jadi ya, ade Moria ndai kira-kira kai akapndu si menjadi sebuah kesombongan-kesombonganndu? Gundari, ya, koreksilah berngi enda. Kai ni carana gelahna berkurang enda, bila perlu hilang nindu ndai me bage. Em sekali enda bawalah dalam doa, ade kitab Roma 8 katakenna, "Bunuhlah kerina biak-biakndu si la ngena ate Dibata." Dalam doandu, bunuhlah alu kuasa Kesah Si Badia. Bage nina i bas Roma 8. Ya. Tentuna kita pe Mamre bage. La banci siandalken gegehta, tapi andalkenlah gegeh si rehna i bas Tuhan nari. Jenari tentuna melala pengalamenta selaku Mamre si selalu diperlukan untuk petetap ukurta mabai jabunta i bas perbeben geluh enda. Selama kita tidak pernah melepaskan hubungan kita ras Tuhan, percayalah kita akan pasti baik-baik saja. Kita pasti baik-baik saja. Ola lit sada pe kita mbiar. Enda maka kami, sitik si banci peseh kami, Dibata si ngelengkapisa man banta kerina. Bujur mejuah-juah man banta kerina. Gejapken kami tetap wari, bas paksa-paksa geluh kami. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi kegegehen ni kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen.